Koko. Yeah. How? Ka o bitsa wa tla ka putlha monna. Sorry, unkutlwile ha ke re tata. Utle mona. Oh, hey. Lekona zizinja apha. Ndaqoba manibaleke ndizawufika ke kuba undibizile. Yeah. Ach, kaniti ke bona umathile. Hayi umathile ntate, umathile. Man. Titen. Mfondini. Undibiza uba mandisuke endlini. Ndiza apha. Ndisawufika apha ndithuka. Uthi ndimathile mna. Uthi ndimathile mna. Che. Next time umatha. Ho badum. Akere nikiri na uputlahile wafihla mana ubugqiba uthini kanti ngoku ubugqiba uthini ngoku theba ndisusa ngapha endlini ndizapha kwakho uzogqiba undithuke thini mathile ndimathile mna Mr. Mlefe offense le yakho umatha kaSotho ke o gijima o tlisisa so jwale ke ka o ke re o mathile kodwa mthukile wathi mathile ukusalayo ne ke re wena wasiwa ka hore o tatile o fihla mona ka putlao ke re jwale o mathile ntate o la kitima wa fihla mona o mathile ka nnete e seng badong ha ke a tshwara gore do montate ke ra hore wena o tshwara o mathile gijimere eo ya mhlambe overreactive kaloku andiyazi language yakho lulwimi lakho olu mna ndingomSotho ndingumXhosa ngoske wasebenzisa enye igama ke elifana no run yabo ngamani usithi mathile apha yeah nekusatsho hambi ke humatha kaSotho humatha ke ugijima hubaleya yeah Xhosa seno no he humatha ke ubadum hona mo Xhosa yakho ubadum kaloku ngesiXhosa ukumatha kubadum ngesiXhosa and then ngeSotho sakho ke kubaleka I guess ska mona utle ka tlamela hao lena hao tshwantse ke reng na ke limela ka le ka mantswetse ha o ka pheta hape ka o bolaya ke tla ka se bula wena mkhwetso wa ka empa he o mathile I mean o tatile ya dula fatshe monna re bo hlale